Sori. Sori. Mae fe'n hollol anbroffesiynol. Ni 'di bod yn haws i ti. Mae'r gwestai 'di bod yn haws i ti. Ia, dwi'n gwybod. Sori. Lle mae hi? Mae 'di mynd, Dwynwen. Too late. Sori. Ma' hwn yn broject pwysig, ma' hwn yn gyfnod pwysig i ni fel cwmni. Sim lle 'ma i neud mistakes. Dwi'n gwybod. Sgwl, ti'n gwybod faint fi'n meddwl amdanat ti. Ti'n gwybod faint fi'n lico dy waith di, 'na pam i fi'n pwsio ti. Granda. Anghofio ni byti fe. Hanner awr arall yn y can a gewn ni ddrinc. Ia, grêt. Be ti isio fi neud nesa? Helpu fi 'da cutaways 'ma. Iawn. Mae'n falch i weld Kevin y project 'ma. Pryd o fwyd wythnos nesa nawr, ti a fi. Trafod y project newydd. Ia. Ti'n lico sushi nag wyt ti? Allen ni fynd i Ichiban os ti moyn. Ia, yndw. Grêt. Ond na. Na, sori, dwi'm isio. Dwi'n gor'o' mynd. Mynd? Be' ti'n meddwl, mynd? Sori. Dwynwen. Dwynwen!